chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando ac fe gawn ni glywed yn fuan. Rydw i'n un o dîm sy'n falch i weithio i NFU Cymru, sefydliad sydd wedi bod yn cefnogi ffermwyr ers 1918. Drwy'n gwaith cynrychioli, ein cyngor ac arweiniad, neu'n gwasanaethau sylweddol, rydym yn sicrhau diwydiant mwy cynhyrchiol a phroffidiol i'n aelodau. Wedi'w redeg gan ffermwyr i ffermwyr, rydym wedi bod yma i chi am 110 o flynyddoedd. A gyda mwy o aelodau yn ymuno bob dydd, byddwn ni yma i chi dros y 110 nesaf hefyd. I ddod yn aelod neu ddysgu mwy, chwiliwch am NFU Cymru. Croeso chi i bodlediad gyda Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru ar gyfer creu yr CD ar gyfer Dydd Music Cymru. Felly, ni wedi gorffen recordio yn yr awr gyntaf bore yma. Felly, criw cyntaf sydd gyda ni yw criw Ynys Môn. Felly, os wnewch chi ferched, gyflwyno i ni pwy sydd gyda ni yma heddi. Elliw dwi Clwb Ffermwyr Ifanc Dwyran. Cadi dwi o Clwb Ffermwyr Ifanc Byded. A Elliw dwi o Clwb Ffermwyr Ifanc Ffodedan. Bendigedig ferched. Felly, jyst rhowch yn fras i ni, beth chi wedi bod wneud yma bore yma yn sain? Bore yma nathon ni ganu efo'n gilydd do, a wneud tair yn ei canu benid gyntaf. A wedyn nathon ni recordio ar wahân hefyd, ond fydd yn lleisio ni'n asio gobeithio ar y CD efo'n diwedd. Bendigedig. Chi ferched wedi mwynhau? Beth chi wedi bod wneud yma bore yma? Rhywbeth chi wedi wneud o'r blaen? Na. Rhywbeth ewch chi eto? Ma siwr. Gret, Gobeithio. Falch i glywed. Beth chi'n meddwl falle oedd yn rili anodd i wneud bore yma? Chi'n gweld yn anodd falle mixo gyda'ch gilydd, neu? Wel, dwi wedi canu fatha hefo Elliw a Cadi o blaen, so oedd o'n od yn neud hynna, fatha canu efo'r ddwy arall. Da iawn. Beth o ti'n meddwl? Gael yr harmonies yn iawn. Da iawn. Ond fi credu mae un person fwy pwysig da ni ma bore yma, oes e? Oes. Sef yr siwffyr i hunan. Fi'n credu ni gael gair gyda siwffyr. Sio mae'r siwffyr bore yma? Dwi'n reit da, diolch fawr. A rhai o chi sydd ddim yn nabod ei llais i, wrth gwrs, Edna, sydd gyda ni ma o Ynys Môn. Croeso i Sir Gaernarfon. Diolch yn fawr iawn i chi, Edna. Mae'n braf bod merch o Geredigion yn cael dylan i'r gogledd am change fach. Da ni licio ei gwaddu bob yma. Felly na, diolch yn fawr iawn i chi, awn ni mlaen at y recording nesaf. Diolch. Gwych, pob lwc i bob. Dyma ni wedi gorffen yr ail recordiad am bore yma. Os lle di gyflwyno dy hunan a pa sir wyt ti'n dod o? Fi di Mirain Glyn a dwi'n dod o Sir Eryri. Gret, croeso ti eto ni. Gweithio bod ti wedi mwynhau yr sesiwn recordio gyda ni ma yn sain. Brofiad arbennig fi'n siŵr allu di ddychmygu. Beth oedd eich afbwynt neu beth o ti'n ofan am bore yma tra yn y studio fyna gyda Lisa? O'n i reit nerfus achos ni wedi gweld i gan digon, ond o'n i'n siŵr os o'n siwtio yn llais i achos dwi reit ddifn. Ond oedd o'n brofiad gwych cael gweithio mewn studio o beth dwi roed i wneud o blaen. So, beth i gofio. Ydy, bendant, fi'n credu bod fe'n arbennig bod y ffermwyr ifanc gallu dod i gystell lle aflyn a cydweithio. Mae fe'n brofiad arbennig i chi fel aelodau hefyd, rhywbeth i byddwch chi'n, fel o ti'n gweud, i drysori am oes. Beth yw ti'n neud ar hyn o bryd? Yn deall bod ti'n neud masters yn y brifysgol yn Mangor, efe? Ynddo. So dwi'n neud masters mewn cwnsela yn Bangor. Dwi'n newid gael placements wan efo'r NHS a efo DPG Foundation. So fyddai'n gweithio'n agos efo bobl sy'n dioddef efo iechyd meddwl. So mae'r prosiect yma yn wych rhwng marn ni yn casglu pres i iechyd meddwl. Ydy, gret, ac wrth gwrs meddwl.org byddwn ni'n cefnogi ar gyfer yr lawnsiad hyn gyda Bydd Wych, felly fel o ti'n gweud mae fe'n gysylltiedig iawn gyda beth wyt ti yn ei astudio, felly diolch yn fawr iawn i ti, fe'n ni mlaen i'r sir nesaf, diolch. Diolch. We've got a new set of girls now that have just finished recording and it's now coming up to lunchtime and we've had a very busy morning. So girls, would you like to just introduce yourselves to us today? Yeah, my name's Katie and I'm from Radnor. My name's Larry and I'm from Radnor. My name's Linwyn and I'm from Radnor. Great. Well, welcome to you girls. It's lovely to see Radnor have travelled all the way up here to North Wales to be a part of the Wales YFC song here today. What were you afraid of or what have you enjoyed with the recording here today?
Well, I was afraid of doing the alto part. What about you guys? Well, it's just such a new experience for us, not doing it before. So it's been a really good experience for us all, I think, and we've all enjoyed it. Yeah. I hope. Yeah, and myself and Katie, we're not Welsh speakers, so we've learned a bit of Welsh today. Good, that's really good. And I think it's nice to have Radna involved with this. It's lovely to see you starting to compete in the Eisteddfod and things, and hopefully by doing this recording, you'll be able to compete more in the Eisteddfod, and you two girls will be able to speak Welsh with us. Well, we'll have a good go anyway. Good. Well, safe journey back to Radna for you. Thank you. We'll enjoy to see the release of the record on the 7th of February. Lovely. Yeah. Thank you. Thank you very much. Wel, dyna ni yn barod i fynd am yn brec cinio erbyn nawr, ond cyn hynny, mae gyda ni aelod o Glybiau Ffermwyr Ifanc Sir Gar, felly os wnei di gyflwyno dy hunan, sgwari di dda? Fe enw i Owain Rowlands a dwi'n cynrychioli Clwb Ffermwyr Ifanc Llanfynydd ac dwi'n byw yn Llandeilo. Gret. Wel, wyt ti yn amlwg wedi gorffen dy recordio am heddi gyda ni yma yn sain. Be nes ti joio neu beth o ti'n ofan am ti cyn dod lan yma heddi? Fi wedi joio'r profiad. O'n i bach yn ofnus achos mae rhywbeth fi heb wneud o'r blaen, achos llais clasurol sydd gyda fi, so hwnnw sy'n rhywbeth gwahanol, ond na, fi wedi really mwynhau e. Da iawn. Fain amser hon oedd ti fel am yma heddi? Taith bach eitha pell o Sir Gar? Bach yn fyll, oedd e'n siwrna iawn, ond 2 awr a chwarter-ish. Ond werth pob munud? Werth pob munud oedd, werth y profiad. Na, mae fe'n gret, fel ti'n gweud, profiadau yma gyda ni yn sain, mae'r cyfan i gael yma, mae'r gefnogaeth gyda Lisa. Na, fi wedi joio heddi a ydw fi'n edrych ymlaen am y sengl. Helo, diolch yn fawr am y croeso. Elen Hunt dwi, a dwi'n dod o Sir Benfro. Dwi'n newydd raddio o bia perfformio lan yn Gaerdydd. Joyous bob eiliad ohono fe, a cwrdd â pobl mor lyflu a mor croesawgar. Oedd e really worth y trip. Good. O ti sôn bod ti wedi bod yn Gaerdydd yn neud perfformio. Yeah. Rhywbeth fel sydd wedi bod gyda ni ma heddi yn sain yn rhywbeth o ti wedi wneud yn y coleg, neu rhywbeth hollol wahanol i beth ti wedi? Rhywbeth dwi'n arfer â yw canu o flan cynulleidfa, really, ond mae bod mewn studio mor wahanol a mae mor, mae rhaid chi sort of grondo ar sio chi'n swno yn lle bod chi'n treial plesio sain beth mae'r gynulleidfa'n gweld neu beth mae'r gynulleidfa sort of yn clywed. Felly, Siwrna saff nôl i ti, diolch yn fawr, a diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr. Teleri fi, Teleri Haf Thomas. Fi'n dod o Trecastell, ond yn Clwb Ffermwyr Ifanc Ponseni. Gyda Sir Brycheiniog, felly. Mae wedi bod yn profiad really dda, fi wedi mwynhau. Good. Beth o ti, rhywbeth o ti'n ofan y beth cyn dod heddi, neu rhywbeth o ti fel pan o ti'n recordo mynd, gosh, o'n i ddim yn disgwyl hwnna neu rhywbeth? Wel, mae'n un peth i fod gytre, neu'r car, neu'r cawod yn canu yn ymarfer, a wedyn unwaith chi'n stepo fewn i'r booth na, a, wel, chi jyst yn swno'n really strange, neu dyna fel chi'n meddwl chi'n swno. So, hwnna bach yn weird. O ti'n gweld yn odd edrych trwy'r ffenest a gweld ni gyd yn watcho ti? Oedd e, a fel, o'n i ddim yn gwybod pwy fath o sŵn o chi'n clywed. So, really ddiddorol, ond, profiad really dda. Byswn ni dwlu wneud eto. Wel, dyna ni wedi dod i derfyn un arall yn recordio yma prynaw yma i fyny yn sain. Felly, pwy sy'n gyda ni ma nawr? Hugh Jones o ECFI Maldwyn, cadeirydd y sir yna, o reiddiol o Llanmollyn. Felly, ti di mwynhau i recordo gyda ni ma prynaw yma? Oedd rhywbeth o ti'n ofan cyn dod, neu rhywbeth o ti'n wedi mwynhau wrth recordio? O'n i'n ofon recordio i gychwyn ffwrdd o. Ond dda'n hwyl chatig, beth yn neud o blaen, so beth gwahanol i wneud. So, very good. Gret, felly bydde di gyda ni yn Aberystwyth yn y noson lawnsio ar y 7fed? Siwr o fod, ni'n neud beth. Na ni, edrychwn ni mlaen i weld ti ar y noson na, edrych o'r iawn i ti. Dim problem, chi? Wel, da fi nawr mae rhai o griw o ferched Ceredigion. Oedd e'n neis bod cael y profiad o canu can, a bod rhywbeth cyffroes i Cyfi Cymru bod nhw'n lansio can fel sengl newydd i hunain tro cyntaf, lle oedd yn braf bod yn rhan o hwnnw tro cyntaf. Wel, Heledd, o ti'n neud recordod y 11 yma heddi fel rhan o'r gan hefyd. Nes ti joio'r profiad o wneud hwnna ar ben dy hunan? Doedd o'n profiad wahanol iawn o hefyd pleser cael gofyn i wneud ffasiwn beth. Dwi'n meddwl bod o'n ymgyrch mor bwysig hefyd bod, again, gan
gan Cyfi Cymru hefyd yn hyrwyddo iechyd meddwl, am hwnna'n bwysig ofnadwy dyddiau yma. Lwri, ti o Glwb Lledrod, reit o stepen drws fan hyn ym Mhontrefendiged. Beth wyt ti wedi mwynhau wneud yma heddi? Mae'n gres cael pawb at ei gilydd. Mae'n gan real feel good songs. Mae wedi bod yn hwyl recordio. Mae'n wedi bod yn neis cael cymdeithasu dy pawb trwy Gymru hefyd a neud rhywbeth tuag at elusen teilwng iawn. Gret, diolch yn fawr iawn, Merched. Da fi ma nawr, mae'r ddwy ledi fwyaf pwysig fi'n credu sydd wedi bod yn ni heddi a wedi rheoli y diwrnod sydd gyda ni heddi. Felly, pwy da fi ma? Ti'n rioed i cael dialw'n ledi fwyaf pwysig o blaen Alaw? Na, rioed. Dwi'n teimlo bach yn anrhydeddus. Alaw Llwyd Owen, na'n siarad. Sef, ti yw'r fel musical brain. Alaw yw'r un sydd fel di arfer arwen cor a di fel arfer gyda'r lliwio'r brawddegu. Ie. Fi'n credu bod chi'n gwneud gwaith tîm. Ie, ond dwi'n gwneud drwy gilydd mae di bod yn gres yn dweud. Do. Lisa'n dod mas ar leins a wnaeth Alaw yn gorffen y leins. Ie, efo fi'n rhoi'r ochr gall fewn i'r leins. O ti'n fatha'n neud bobl i wenu. Yn pumpio bach o egni, falle, ie. Na pam ni wedi gweithio am dda fel tîm, fi'n credu. Ni wedi cael loads o hwyl yn do, ni newydd fod yn gweud fel, oedd e'n ffordd lyflu o dreulio dy Sul. Ond oedd e? Oedd, ac oedd ti'n dod yma, rili, ddim yn gwybod beth ddisgwyl. Wel, o'n i yn yna. Oedd ti'n mynd siŵr iawn beth oedd o'n i fynd, a fel faint o'n i droi fyny, ond mae yna griw rili ffab di dod do. A ddim lot fawr, ond digon, a pawb oedd jyst eisiau joio bod yr rhan yna fo. Brwdfrydig, gerdded i fewn, hanner di 9 bore yma, oedd hi'n oer. Tri person bach oer o Llambed yn ystod, o'n i'n meddwl, oh my gosh, be ni'n mynd i wneud heddi. A wedyn, yn sydyn reit, o ti jyst yn cael yr egni lyflu ma'n ystafell, pawb yn gallu pigo harmonies lan mor hawdd, a pawb jyst yn fodlon dysgu rhywbeth yn y ffordd o'n i moyn i ddysgu fe. Achos mae lot o bobl wedi arfer darllen sgôr, oedd ddim byd ar sgôr, oedd ddim geiriau lawr, oedd ddim byd. So o'n nhw jyst yn really easy going, o'n i'n canu harmony iddyn nhw, oedd nhw'n pigo fel an, and off we went. A fi'n cefnod yn golygu lot, ni wedi gorffen ystod 10 munud cwarter awr, a mae dal dros hanner y cwr wedi sefyll yma, dal y cefran, a mae hwnnw yn gweud lot, fi'n credu, mewn diwrnod, pan mae pobl eisiau aros, a dal gweld beth sy'n digwydd. Does dim hast ar neb i fynd, mae pawb i weld yn really joio. Llwy diolch yn iawn i chi'ch dwy. O, diolch i ti. Loads o hwyl. Fe newn ni flin nesaf, law. Prosiect nesaf, Cyfi Cymraeg Sengl. Bring it on. Diolch yn iawn i chi. Diolch yn iawn i chi am ryndo ar bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch, dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.